se escuche un poquito. Bueno, no estamos en el círculo polar ártico aún. Solamente estamos en un pueblo llamado Churchill. Y espero que no se congele mi cámara. Si se congela, pues bueno, ya grabaré esto posteriormente o seguiré grabándolo. Pero quiero que vean lo inhóspito de este lugar. O sea, es increíble. Estamos caminando solamente algunas cuadras de donde estamos hospedados. Y miren esto, o sea, esto ya no es nada porque ahorita ya pudimos salir a caminar una cuadrita. Pero realmente es wow, espero que se vea. Yo sé que hace mucho sol, pero realmente es loco, es crazy. Parece que estamos en una expedición en la Antártida o algo así. Hi. Hello. Yeah. Los coches están enterrados literalmente bajo todo este montón de nieve y realmente es loco, o sea, no se puede ver. A nivel de mar. ¡Wow! ¡Wow! Esta es una tienda. Estamos menos 50 grados. Estamos como a 50 grados bajo cero y no puedo grabar bien ya que no puedo utilizar mis manos. Espero que se logre apreciar un poco. Y bueno, quiero decirles que Churchill es conocido como la capital de los polar bear, de los osos polares. Y ahorita en este momento creo que no es tan peligroso estar caminando en las calles, están solas. Pero los osos polares andan por aquí, o sea, regularmente. ¡Oh! La tormenta acabó el día de ayer y quiero que vean la cantidad de nieve que hay. Estoy parado sobre una pila de nieve y el día de hoy nos tocó trabajar para limpiar la nieve. Entonces quiero que vean, está muy interesante. Nunca había trabajado esto en mi vida y es
muy bueno. Ahí. Yes. Perdón. Oh, estamos como a menos I don't know, como menos 35 grados por la tarde. Y bueno, estamos haciendo un poco de limpieza. Y bueno, esto lo hacemos porque no tenemos nada que hacer. Y porque justamente un amigo nos está ayudando. Quieren trabajar para tener algo de ingreso. Y como estamos atrapados en este lugar, no hay tren. Entonces estamos ayudándole a la gente. Porque pues no hay nada que hacer, o sea, no puedes hacer mucho. Y la cuestión es pues ayudar siempre donde estemos, ¿no? Estamos ayudando a un amigo que es de origen portugués. Y él lleva más de 30 años viviendo aquí. Bueno, su familia lleva 30 años viviendo aquí. Y nos pidió que pudiéramos ayudarle a limpiar un poco su restaurante. Él tiene un restaurante que es este. Y bueno, si tienen la oportunidad de venir un día a Churchill, vengan a visitar este restaurante porque la comida portuguesa es muy buena. Es excelente. Es la primera vez que no extraño la comida mexicana. Es deliciosa, de verdad. Realmente es asombroso cómo las cosas aquí funcionan y es increíble, de verdad, o sea, es wow. ¿De qué lado hay un letrero? Pues es como un aviso. Les voy a poner una imagen, está muy divertido. Está en inglés, está muy divertido lo que dice. Y bueno, este es el restaurante de mi amigo, Gypsy's Bakery, perdón por mi inglés. Y bueno, creo que ya les había platicado en otra parte, en otra sección, que aquí Churchill es conocido como la capital mundial de polar bears, de osos polares. Entonces miren qué increíble es que las camionetas andan aquí en la nieve. Las Wind and Tires es increíble. La gente aquí, mucha gente lo ocupa como para diversión en otros lugares del mundo, ya que es necesario traer ese tipo de máquinas. Y bueno, la misión de hoy, ya no tengo que enfocarme, es quitar toda esta nieve que hay. Fíjense cómo la tormenta de 3 días, que es algo curioso, es que esta tormenta no había pasado más de 60 años. Es la primera vez después de 60 años que pasa una tormenta así. 3 días de nieve, aire increíble y mucha nieve hizo que todo eso se acumulara, ¿no? Ahorita ya se reanudaron trabajos, se reanudó el día al día y se está trabajando para que se quite toda la nieve, para que todo vuelva a funcionar tal y como funciona comúnmente en invierno. El invierno es muy crudo. Quiero comentarles algo rápidamente. Nuestra misión de estos días es quitar toda esta nieve. Parece poca, pero es mucha, de verdad. Quitar toda esta nieve para que la luz entre por las ventanas. Es toda esta. Quiero ver qué tanto nos lleva a terminar de quitar toda esta nieve. Las máquinas no pueden entrar ahí, entonces por eso necesitan gente que limpie esa parte para que la máquina llegue a este lugar donde la estamos colocando y se la lleve hacia allá, ¿no? Y bueno, la gente de aquí sabe cómo vivir, sabe cómo adaptarse, está adaptada al frío, ¿no? Algo interesante aquí es que estamos a menos 35 grados. Ahorita ya está más cálido, como 35, 40 grados bajo cero. Y algo curioso es que la exposición aquí no se mide por la cantidad de frío que haya, sino por la exposición que tenga tu piel hacia el frío. Y te da algo que le llaman frozen bites, que es por ejemplo cuando la piel se congela y se cangrena, ya no sirve. Entonces actualmente estar en la exposición, si tu piel está expuesta durante 3 minutos en esta circunstancia, en este clima, te da frozen bites. O sea, literalmente si tu piel está más de 3 minutos, de 3 a 5 minutos expuestas al frío, así, sin nada que lo cubra,
se te congrena y se te muere la piel. Es muy chistoso, ¿no? No tanto. Bueno, entonces esta es nuestra misión y seguimos trabajando en ello. Muchas gracias.